Bengket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami, ras makeken ulih pencarinta, alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat 1 ras peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Erpalasken Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 306 ayat 1 ras peduaken. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Sora perkaslah terana, Haleluya, haleluya. Erkire embun meganjang, iembus angin si lumang, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me, gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta. Dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji Tuhan dingen sipermuliaken gelar Dibatanta si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken 217 ayat 1 ras peduaken. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, man Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagin. Man tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Agena mari pujilah Dibata, si ingan min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajan jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagin. Man tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata, e maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, Tuhan, igejap kami lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami." Mari siakuken pengakun dosa enda alu makeken paksa teneng i bas pusuhta sekalak-sekalak, paksa teneng si benaken. Guna tole ngejapken dosanta man Dibata, mari siendeken arah ende-enden pujin nomor 436 ayat 1 ras peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugedang mbue dosangku. Meluat nari kal pergeluhku, mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Kalak kuinget salah dosangku, kugedang salah lepakku, dosa ngelala perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Berita pengalami dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana, ikatakenna man banta, "La ngena ateku kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Patuhlah kam man perentahku, tentu kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 440 ayat 1 ras peduaken. seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Heber 6 ayat 7 seh 8. Heber 6 ayat 7 seh 8, iogeken kami jenda nari. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna. Banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Seh jenda kerna pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ope denga si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa si genduari enda banci denga kami guna ngelakoken kebaktin Minggu. E maka, Tuhan, ate kami guna megiken kerna KataNdu, pasu-pasuNdu pusuh kami sekalak-sekalak, segelahna ngasup kami guna ngantusi dingen ndalanken kerina pedahNdu i bas wari si sendah. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si menjadi khotbah bas kita i bas minggu enda, e me kap Jesaya 30 ayat 23 seh ayat 24. Jesaya 30 ayat 23 seh ayat 24, katana bagenda, "Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalbal man ingan lembundu gagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggali jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mejilena." Seh i jenda kerna pengogenta. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kerna tema si seh man banta i bas minggu enda e me kap, Tuhan mpeturah si erdangkenndu. Tuhan mpeturah si erdangkenndu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kita kerna bangsa Israel, tentu sieteh bahwa bangsa Israel e me kap sebagai bangsa pilihen Dibata. I ja seharusna sebagai bangsa pilihen Dibata, ia harus tetap ngelakoken, ngikutken kerna kerina si bagi ngena ate Tuhan. Tapi adina ngerana kita kerna bangsa Israel, tentu i bas perdalinenna mulai kin ndarat i bas Mesir nari seh ku bas taneh Kanaan, kepeken labo kerina bagi sura-sura Tuhan si idalankenna. Erkiteken kai? Kinata si terjadi i bas paksa si e me kap dekahen me bangsa Israel enda jungut-jungut, dekahen me ia mekeng man katanken, bage pe dekahen ia guna nembah man gana-gana si deban. Erkiteken kai? Erkiteken iakapna kin bahwa penampat si rena i bas Dibata enda tempa-tempa melawen rehna. Seh makana i bas proses perdalinen enda melala kal suruh-suruhen si ibereken Tuhan man bangsa Israel, baik imam-imam, nabi-nabi, bage pe pemimpin-pemimpin si memimpin bangsa Israel ntah pe bangsa pilihen Dibata enda guna mpersingeti bangsana e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, salah sada nabi si menjadi ipakeken Tuhan guna perpanjangen tanganna, e me kap Nabi Jesaya. I ja i bas Nabi Jesaya enda, i bas nubuaten si ibereken Nabi Jesaya, ntah pe pernehenen si ilakoken Nabi Jesaya nandangi bangsa Israel, ituriken bahwa adi jera ntah pe erkadiola bangsa Israel enda nandangi kai si ilakokenna sedekah enda si la sesuai ras Kata Dibata, maka ndatken pasu-pasu ntah pe keterkelinen ia i bas Dibata nari. Tapi adi nari rikutken ras invokasiota, ituriken ndai bahwasana bangsa Israel i bas ia melanggar kai si enggo iperentahken Tuhan, ia ngenanami kiniseran, ntah pe gagal panen. Erkiteken kai? Erkiteken nilah ia i bas Dibata nari. Bage pe, adina tetap bangsa Israel nembah man gana-gana, maka ukumen Dibata enggo nimai warina nari. Erkiteken kai? Erkiteken adina biak i bas Dibata, adi kalak si salah harus nge iukum. Aminna pe, hukumen si nimaksud i jenda labo erkiteken la keleng ate Dibata. Erkiteken keleng ate Dibata nge maka iukumna bangsana segelahna jera i bas dosana nari, segelahna mulihken ia man Dibata mulihi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas ogen si pemena pe ndai enggo tangkas ituriken uga kin kata persinget nandangi bangsa Israel. Ituriken i jenda bangsa Israel iandingken ia sebagai taneh. I ja sebagai taneh enggo ia ngaloken kerna benih, ntah pe kata Dibata, ntah pe Berita Si Meriah. Segelahna kai, arah benih si banci isuanken Dibata i bas bangsa Israel ndatken ulih si mehuli, baik man sekelewetna bage pe man bangsa Israel sendiri. E makana, i bas bahan khotbahta enda, i bas minggu enda ituriken bahwa mulihlah kempak Dibata. Aminna pe i bas sedekah enda bangsa Israel nilah i bas Dibata nari, tetapi Dibata tetap memimpin bangsana, gelahna banci tetap ia ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan. Seh makana, adina bangsa Israel mulihken ia kempak Dibata, tentuna ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari. La hanya terjeng bangsa Israel, tapi rikut pe ras kerina sinuan-sinuanna, bage pe ras rubia-rubiana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. I ja Minggu Merdang enda e me kap minggu menaken pendahin. Pada umumna adi ngerana kita kerna Minggu Merdang, tentuna enda ngerana kerna kalak si perjuma. I ja ia ngerdangken benih si bakal isuankenna i bas jumana. Tapi i bas paksa genduari, ikataken merdang labo hanya terjeng man kalak perjuma, tapi kalak erbinaga, erusaha, PNS, dokter ras kerinana si atena guna ngelakoken dahinna masing-masing, e pe ilakoken, e pe igelari i bas merdang. Hanya saja si menjadi fokus utama i bas paksa si genduari enda, usaha si bakal ilakoken kita enda fokusna ku ise. Adina usaha si ilakoken kita enda fokusna ku Dibata, ope denga silaksanaken kerina usahata, kerina pendahinta, kerina sinuan-sinuanta enda si endesken man Tuhan, yakinlah kita, pasti ngaloken pasu-pasu kita idur Dibata nari. E makana i bas minggu enda ate kami ngatakensa, aminna pe i bas masa pandemi si genduari enda, erbahansa ekonomita semakin surut. Erbahansa enggo ka buen pengeluaren asangken pemasuken. Mungkin saja aru ateta, ugalah kami enda, baik si perjuma, baik si pengusaha, lalah kari, bage-bage saja ngenca kegeluhen kami, mungkin aru ateta. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, teklah kita, sibahan tekadta, adi kerina si enggo idahiken kita enggo siendesken man Tuhan, pasti iberekenNa si mehuli man banta. Hanya saja genduari tergantung kita, apakah kita melihat si mehuli e erdandanken mata Dibata atau erdandanken kerna cara rukurta. Adi kita i bas doni enda, tentu adi ngerana kerna ekonomi labo lit si bias-biasna, pasti kurang teta lalap. Tapi adina enggo siendesken man Tuhan, asa pe kari si iberekenNa, yakinlah, pasti e kari banci tercukupi, subuk man anak-anak si sekolahken kita, man keluargata, keperlunta sehari-hari, terlebih-lebih guna pelayanen gerejanta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kerina si enggo ierdangken kita, kerina sinuan-sinuan si enggo isuanken kita, kerina usahanta guna memajuken ekonomi i bas jabuta sekalak-sekalak, mari sitotoken, siendesken man Tuhan. Ula nari ukurta erdua, ulanai sisembah si deban-si deban guna banci mempercepat ekonomita, tapi siendesken man Tuhan, gelahna kai si isuanken kita, e pagi si turah, janah hasilna pe sentudu ras pasu-pasu Tuhan. Tuhan si masu-masu kata enda ras kita ertoto. Enggo ibegiken kami kerna kataNdu, Tuhan, ieteh kami, i bas kami menaken usaha kami, kerinana iampeken kami ku bas Kam saja, Tuhan. E maka Bapa, i bas kerina si enggo iusahai kami, subuk i bas dahin kami sebagai perjuma, perbinaga, pengusaha, pegawai negeri, ras pendahin-pendahin si debanna, Kamlah si masu-masusa, Kam si mereken ulih si mehulina man kami, segelahna kerina kebutuhen kami banci tercukupi kami, Tuhan. Iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen, i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Siendeken kari ayat 1 ras ayat si peduaken. Tabalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Tabalah korban pujin si mehaga kerna persembahen ras syapaatta. Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu Tuhan, alokenlah persembahen kami enda, segelahna banci tetap ipakeken kami guna pebelangken beritandu si meriah, bage pe guna dahin-dahin pelayanen i bas runggun kami sekalak-sekalak. Si tading i bas kami pe Tuhan Kam si masu-masu, segelahna banci ipakeken kami guna keperlun kami si tep-tep wari. Ertoto kami Tuhan gelahna anggota perpulungenndu, alu kiniteken si paguh ras tetap ukur, menaken dahin ntah pe usaha. Ipasu-pasundu kerina dahin ras usaha anggota ngawani perpulungenndu i japa pe ia ringan, Tuhan. Bage pe Tuhan, nandangi kerina anggota perpulungen, gelahna ngasup ngataken bujur man Dibata i bas kecibal si kugapana pe. Ietehndu Tuhan i bas paksa si genduari enda sangana kami ngenanami kerna masa pandemi COVID-19. Pasu-pasundu kami sekalak-sekalak Tuhan, berekenndu tetap kami kesehaten, segelahna ngasup tetap kami guna ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan si i ja i bas paksa genduari enda, aminna pe piga-piga enggo ngelakoken kebaktin i bas rumahndu si badia, janah lit ka nge deba-deba si lenga ngelakoken kebaktin i bas gereja, Kam si masu-masu Tuhan, segelahna sebagai serayan Tuhan, ngasup tetap kami guna menjadi usihen nandangi ngawani perpulungenndu. Bage pe Tuhan, nandangi kerina ngawani perpulungen Tuhan, i japa pe ia ringan Kam si masu-masu, segelahna banci tetap iingetna guna ngataken bujur man Tuhan, banci tetap iingetna guna banci muji dingen mpermuliaken gelarndu saja, subuk i bas PA, PJJ, bage pe i bas kebaktin Minggu, aminna pe kami lit i bas rumah kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, Kamlah si masu-masu kerina pemerentahen kami, segelahna ngasup ia guna ngaturken kai si mehuli nandangi kami kerina masyarakatna. Bage pe Tuhan, i bas kerina senina dingen turang kami si sangana sakit, subuk i bas sakit kerna COVID-19, bage pe pinakit si debanna, Kam si masu-masu kerina tim medis, segelahna ia pe banci tetap mereken tambar si mehulina nandangi senina dingen turang kami enda. Bage pe Tuhan, tetap ertoto kami nandangi kerina tim medis kami, segelahna tetap iberekenndu kesehaten, kesabaren ras kekuaten man bana, segelahna ngasup tetap ia guna ngelai kerina perpulungen Tuhan si sangana sakit i bas paksa si genduari enda. Enda me pertoton kami, Tuhan, alokenlah dingen sempurnaken pertoton kami enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Seh kita i bas perpadanen man Dibata, turang ras senina kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, arah Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat 1 ras ayat si peduaken. Kelengi kebenaren, pedala si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteru ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Mejuah-juah.